Пу кӱнде Асхыс аймаандағы пос устаныс пірігістерінің саны 90-ға чит парды. Республиканың муниципальнай пӱдістері аразында пу иң кӧп сан. Пу чӧрім аалдағы чонға аймах сурығлар кӧдіріп, оларның пӧгерінде ӧткін аралазарға оңдай пирче. Андағ тоғыстарның пірсі — социальнай проекттер марии. Пӱӱл ол Асхыс аймаанда пизінҷі хати иртірілді. Анда 27 тоос араласхан, олар кӱстерін ӱс номинацияда сынааннар: аал кӧрімін чазиры, олған паза спорт площадкаларын турғызары, чааҷылар аттарын хумартхылиры паза кічіг аал. Марығның пастағы чардығы заочно ирткен, ікінҷізінде тоос устағҷылары проекттерін чарғыҷылар алнында арачылааннар. Пастағы номинацияда сыйыхтығ орыннарға Писхамҷы посёлок, Пирік чул паза Тӧрт Тас ааллар турғысханнар. Ікінҷі номинациядағы проекттер пірсі-пірсінең артых полғаннар. Пирік чулдағылар Чиңіс паркын пӱдірерге сағынчалар. Тӧӧ пазы посёлоктағылар хумартхы тасты наачылабызарға пӧгін тутчалар. Индіркі Тӧӧ аалдағы чон, тізең, ідӧк хумартхы тасты наачылап, аны ибіре чатхан чирні иптебізерге сағыстығ. Пу марығда Индіркі Тӧӧдегі «Пай хазың» тоос чиңісчі полыбысхан. Ол тоғысты чӱрек кӧдіре, ниме, парған тоғыс. Кічігдең сығара, нинҷе позымны пілчем, 9 май, ниме, пасталығҷы ибде прай тадар кӧгенектер, медальлар, пиджактар, я, костюмнар тимнелҷең, столға хайдағ-да чиис тимнелҷең. И ол, ниме, істіндегі, ниме, халған амға читіре. Халғанҷы чылларда социальнай проекттер марии хоостыра Ӱс Чул аал чӧбі полған на аалда килкім тоғыстар идіп алды. От пилтірінде спорт площадказы азылған паза хумартхы тас наачылалған. Чоғархы Тӧӧде олғаннар ойнаҷаң ачых пӱдірілген, Ӱс Чулда сӧбіренең тынанҷаң орын паза кӧп функциялығ парк. Индіркі Тӧӧ пістің пӱӱл ікінҷізін утып пари. Алнындағы чыл олар спортивный игровой площадка пӱдірібіскеннер. Пӱӱл ам памятникті хайға иптеп наачылабыссаң, оңдай пар пол парды. Уғаа даа поғдархастығ, ӧріністіг. И мин сағынчам, пу піске кӧзідім полча, хайди можно диванный критик полбин, а пос аралазып, ӧткін аралазып, аалдағы чуртасты кӧместең иптеп одырарға. Алынҷа хайығ кічіг ааллар кирексіпчелер. Марығға Казанов тимір чол станциязындағы, Аев паза Паза пилтірі ааллардағы тоостар сыхханнар. Пастағы орын Паза пилтіріндегілерге пирілген. Олар аалдағы клубта тыхтағ тоғыстарын идер проектті арачылааннар. Піске кӧзенектер алыстыр поларға, изіктер алыстыр полза, чахсы поларҷых. Ниме, пес нимезін, чтоб чылығ полған, палаларның, ниме, улуғларның тоғазып, чоох-чаахтаң одыр турарға, ниме, иирде маллар хайын сыххан соонаң кирек полып, вообще киліп, ниме, класстар чоохтазып аларға. Вот, анзының ӱчӱн вот пістің только вот клуб кічіг аалда пар, паза пірдеме чоғыл, ол піске найлы кирек, ниме. Пӱӱл марығның сыйых чыындазы 3 миллион салковай. Чиңісчілерге паза сыйыхтығ орыннарға турғысханнарға иң кӧп 500 муң салковай, иң асхынах 200 муң пирілче. Алексей Боргояков, Владислав Пустовойт, хабарларға.